Anong ginagawa mo? Ha? Ano yung ginagawa mo dyan? Shen? Marunong ka ba magbasa? Ha? Shen? Marunong ka magbasa? Marunong ka ba magbasa? Kat? Kat? Shen? Shen? Step, ano daw? I'm brushing your teeth. Oh, beautiful eyes. Tingin nga, patingin. Shen? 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 Shen, tingin nga. Wow, galing nga. Step. Oh, anong sabi dyan? Anong sabi? Ano daw? Ano nakalagay? Ano nasulat dyan? Saan? Patingin? Ano sabi? Ano nakalagay? Ano daw sabi dyan? Shen? Oh, ano sabi dyan? Shen? Shen, ano sabi dyan? Ha? Ano daw? Shen? Ano sabi dyan? Step? Oh, Mr. Sun. Mr. Sun. Sun. Mr. Sun ka daw. Step? Ay, brushing your teeth. Oh, asa si Hello Kitty? O, tayo ka nga. Patingin ako ni Hello Kitty. Asa si Hello Kitty? Ang sabi, be? Asa si Hello Kitty? Asa si Hello Kitty? O, count ka daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! O, cha-cha namin. Cha-cha namin. Yay! Cha-cha namin. Cha-cha namin. Cha-cha namin. Ay, amor ka nga, be. Ay, amor. O, kanta ka muna. Langit sa mukha ko. Beautiful eyes mo si Daddy, be. Be, Sen, beautiful eyes. O, kanta ka muna. Langit sa... Ako'y may lobo si Shen. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Saan na? Di ko na nakita. Saan na? Shen? Baba boom. Baba boom. Kaya si Rosalinda. Rosalinda yan? Sino yan? Sino yan? Si Rosalinda? Saan nagpunta si Kuya Ken? Jollibee. Jollibee siya. Ito si Jollibee. Oo, saan? Saan nagpunta si Kuya? Ito si Jollibee? Ha? Smile ka daw. 1, 2. Smile. O, bilang ka ulit. Count ka. 1. Oh. Go inside na. No, naulan na. Oh, naulan. Oh, pasok na, dali. Oh, dali. Dali. Ayun na, naulan na, dali. Naulan na, dali. Naulan na, dali. Naulan na, sabi mo kay Mami. Mami, happy birthday, Mami. Happy birthday, Mami. Shen. Mami, alas nila. Happy birthday, Mami.
Shen. Hi. Shen. Babay ka na, babay na.